Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini hanya diperuntukkan untuk pemula. Jika dirasa sudah ahli, silahkan koreksinya. Kadangkala kita sering menemukan kasus untuk perakitan mesin semua jenis. Ini sokar masuknya agak kesat ya, agak payah ya. Ini masuknya agak payah. Nah, untuk kamu yang pemula, jika ditemukan kasus seperti ini, jangan sesekali kamu gedor di sini. Ini tidak boleh. Kamu gedor di sini ataupun di sini, ataupun yang bersifat fatal lagi. Yang bersifat fatal kamu ambil martil. Ini kamu kasih seperti ini, kasih pipa. Kamu kasih pipa lalu kamu gedor seperti ini. Itu sangat tidak dianjurkan, bro. Tidak boleh. Sayangi koras Anda atau crankshaft. Lalu jika ditemukan kasus seperti ini gimana? Ya seharusnya kita harus pakai strikernya. Ada alat khusus untuk ngepres ini crankshaft ke crankcase. Nah, jika alat tidak ada, jika harus main toko juga, maka dipersilakan kamu nokok di bagian bawah sini. Di bagian bawah sini, di bagian bawah sini. Ingat, dibagi dua. Sekali lagi jangan di sini ataupun di sini ataupun di atas ini. Itu sangat tidak boleh. Sangat tidak boleh. Kamu harus nokonya ini di selahnya, ini selah di bagian bawah. Demikian kalau korasnya terbalik, ambil dari sininya juga, dari bagian atasnya. Ininya kamu ambil. Ini kamu ambil karena ini kan senyawa dengan yang atas melalui pen. Jika yang ini kamu gedor ke bawah, maka ini hanya ngikuti turunnya koras atau crankshaft. Ini hanya ngikutinya. Tapi kalau ini yang kamu gedor, yang bawah tetap menahan, ini akan baling, akan lari dia, baling. Maka itu sangat tidak dianjurkan. Terlebih sebelum memasang crankshaft, ini harus kamu selengserkan dulu, harus tirus, bro. Harus tirus, harus lancar sokarnya atau connecting rod. Demikian bearingnya, main bearing ini pun harus lancar juga. Terlebih kamu senter ini asnya baling atau tidak menggunakan alat dial indikator gauge. Maaf, saya tidak bisa mempublikasikan kepada Anda. Yang penting itu tadi ya, untuk masang koras jangan asal main gedor, bro. Ini tidak boleh. Tidak boleh, karena ini koras sangat penting. Karena ini proses semua pemutaran mesin ya, jantungnya ya di sini. Kalau putarannya crankshaft ini tidak tirus atau tidak balance, maka ya secara otomatis pistonnya naik turun pun tidak akan balance juga, tidak akan tirus juga. Koplak cepat ngasap nanti, bro, cepat baret itu linernya, sebab piston naik turun tidak begitu lurus lagi, ndak signifikan dia. Saya cukupkan sampai di sini. Ingat, bagi yang pemula, jika dirasa sudah ahli, mohon koreksinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.